IFM News. IFM News. Health Facts. Idol John, come in. Nangiya pa sa tiya Sangguniang Bayan, iti iliti pagudpud, ti may isang ordinansa, sagna na tiya panakaregulate, ti panagtarakay na ti papoy iti nasao nga ili. Basara ti ordinansa, may parit tiya panagtaraken, kadagiti dadakkel ti populasyon na alugar, kas kuma iti barangay wano ti poblasyon 1 kena poblasyon 2. Pakairamanan, ang may parit pa iti panagataraken, kadagiti tourist destination, iti barangay Saud, barangay Balawi, barangay Kaunayan, barangay Kaparistisan, ken barangay Burayok. Gapuna ta dito iti Central Business District, nakaipatakderan dagiti hotels, resorts, ken homestays. Naglaon iti ordinansa, two heads wenno wala nga inahin, ti mabalin at taraknen dagiti backyard hog racers. Strikto kadagiti laeng rural areas, ken masapol nga daan ati bukod da septic tank, adayo ken kadagiti source of water supply. Masapol pa adagiti agtartaraken ket kontrolado ta ti pagrugitan dagiti taraken dapat saan a perwisyo ti angot na kadagiti lumugar. Kabayatan na saan met nga aplikado dahito yung ordinansa, kadagiti large when medium scale pagtaraknan, when dagiti adagiti piggery farm na, tadaan na ti datin at sursuruten da apaganurutan. Agbalimet a regulatory committee, iti barangay tapnon mabantayan, no masuras met laeng dahito yung ordinansa, abayan met laeng iti panang bayabay, iti municipal agriculture, sanitary office, ken dadumapay. Kalikagom ti nasaong ordinansa ngagtali na ti kinadalos kinapresko iti lugar sudgapuna anay pabileg daytoy nga ordinansa. Yan. So, isot gapo na gayam na awan ASF nga may record. Naglaing ti Dan Municipal Agriculturist Dan Idol Joan. Talagang amo nang agadot matitiliw ket na no deti sumrek nga baboy dito kay pagudpod Ilocos Norte ket i-check da nga na imbag anda nga basta-basta nga mga alat ti baboy tama. Dumot mangayat ti baboy. Gusto nila ng baboy. Okay. Karne ti baboy. Wag lang na baboy ti ugali na. Ano Idol John? Oo. Okay, go ahead. Na mag-iti-iliti pagudpud, gadway ti 99.5 bash mandawag, Idol John, 15 tatak, RMN.